aga mitte et mingi esimese peal audios või midagi ei ole või? Võib-olla esimese ja... peal audios on. Ma ei tea isegi. Sest ma ei tea, kui palju teil on seda, aga mina üli palju istun kodus ja meenutan stand-upi asju. Ja ma olen tähele pannud, et Ardo, sina tuled mulle kõige rohkem meelde, sest sul on need lainid, mis pähe jäävad, vaata. See nii crafted line, kus ma istun taga ja mul on pooleks naer ja see viha, et vittu mina seda ei kirjuta. Jälle sa õrud nina alla seda, et jah, ma olen sellise lõuajoonega ja lisaks ma kirjutan selliseid pitte. Ja et ma olen nii tähele pannud, et seda... Kuule, praegu oli chatis idee, 18 plus stream, külasaun. Külasaun. Võime küll proovida, jah. Ja, only fansis. Ja, ainuke asi, ma pean Hillar kohvi ära rääkima. See nõuaks palju ära rääkimist. Tahaks ma arvan hea meelega saunas palju. Ilmselt mitte jah, sest meie vestus on seal maal, kuna ma üldse avastasin, et ta on, kust ma teadsin, nagu, ta lapsepõlvest mingi meemina on ju, aga ma ei teadnud, et ta on nagu sotsiaalmeedias ja internetis nii aktiivne, kuni ta saatis mulle, selle mingi teise või kolmanda tuuri ajal saatis mulle mingi kirja, et ta tahaks mulle intervjuud teha neli teatajale, kus ta ei tööta ja siis ma nagu avastasin ta selle. Aga see asi on seal maal, ma lihtsalt siinisin Hillarit. Ma võiks praegu kolm aastat hiljem vastata, et heakene küll tule sauna. Ma arvan, et see on hea variant. Ja ma arvan, et nagu, kui sa ei hakka ütlema, et sorry, et ma ei vastanud siis, vaid lähed lihtsalt kohe edasi, siis see pole hiljem. Ja, ma ei jäta vahele, tema ei panegi tähele, ta ei mäletata mulle kirjutada. Ja päris karm oleks tegelikult võibolla praegusel viiruse ajal teha saunasaadet selles mõttes. Või siis just mitte. Ja kõik on samamoodi, noh. Ei, kõik on eraldi saunad. Tahtsin just öelda, kaamerad ja saunad lihtsalt. Kõik on mingit eraldi laval lihtsalt. Kui selles, see on üks mu lemmik tükke Eesti televisiooni kvaliteeti. See on ajast, kui telekas näidati igast asju. Mm-hmm. Ja see oli, mis iganes mingi Eesti lood või mingi selle mingi eelne asi. Ma ei mäleta, mis... Ma tead need asjad noorena, kus sa ei mäleta, mis see oli, aga sul on täpselt meeles. Nii et ühesõnaga, ja see oli lugu siis Aivar Palumäe on ju, pornokund. Ja oli siis Aivar Palumäe lugu sellest, kuidas ta siis nagu, kuidas see asi, kuidas Eesti porno nagu. Äkki oligi mingi dokumentaal umbes Eesti porno, kes ja kuhu. Ja, midagi sellest. Ja siis nad olid tema kodus ja siis oli üks sõike perenaine, noh, mingi Liina kuskilt. Ta oli sõike 40 midagi ja siis nad rääkisid nagu ja veitsaga seal juttu, et Liina tahaks hakata pornot tegema ja sõike värki ja siis nad läksid sauna. Ja siis Aivar keppida saunas, ta keppis teda duši all. Ma mäletan. Lasendi. Ja siis pärast ütles talle, et tead, Liina, sa pole ikka porno materjal. See oli lihtsalt telekas, ilmalt see on see penetratsioon, kõik asjad. Ja kuhu me nüüd oleme jõud? Ah! Eesti teleprodutsent ütle mulle, mis juhtus? Kas see on see saate formaat, mida sa tahaksid proovida matkida, sa on? 90-ndad oli imeline. Ma tahaksin need asju näha. Noh, kui on rannamaja, kui see nii kui nii on olemas, miks te enam tsenseerite seda? Ja. Miks nagu te leiate need tüübid, kellel on järgmine päev töö? Nagu... Võta tureks sponsoriks, pange keset seda maja selline koomiline vana ja pumbaga libesti jaama. Ja tüüda tehke seda saadet, kui sa arvad, et nende inimestel vahet on. Ainult, et te saate neile lihtsalt rohkem maksta selle eest nagu. Ja ma ei mõista hea seda, nagu mulle meeldis, et samamoodi, see oli vist Urma, see liivi, see on raudselt olemas kuskil, see dokument, vaat see sünnipäevade dokumentaal, ma olen teile üli palju rääkinud sellest. See, kus võeti kolme eri nagu klassi sünnipäevad, mm-hmm. Et Tallinnast üks nagu noh, Viimsi pere, siis üks Mustamäe pere ja siis üks Kopli pere, noh, mitte pere, vaid Kopli tüüp on ju. Ja näidati, kust kohast nad odekolonni saavad ja kuidas nad veenavad tüdrukud odeket jooma. Ja nagu, mulle meeldib see aus või see on selle asja point minu arust. Nagu, see on see podcast, mis juhtus, et kus sa lihtsalt leiad mingi tüübi, kes elab põõsas ja küsid, mis juhtus ja siis räägid aga tund aega mingi teed talle lõunat välja. Ja Mairon, ma ei taha seda asja Pornhubist näha. Ma tahan, et see oleks Aivar ja Liina Jõgevamaalt, kellega... TV3-s. See teeb selle nii kooli. Samamoodi nagu need piffid, vaata praegu, kes hakkasid avastasid, et OnlyFansist saab nagu tissidest eurosid.
ja sa olid šokeeritud, et inimesed neid jagavad. Nagu vaata selle riigi suurust. Lisaks, juriidiliselt ma peaks, nagu kui ma olen selle ostnud, siis Eestis sa tohid jagada. Ma peaksin, et sa peaksid tohtima neid edasi müüa ka nagu. Aga jah, mulle lihtsalt türagus ma naerisin seda naiivsust, kui see Pihv mõttes nagu, et ei, ma lihtsalt müün neid pilte ja keegi ei vaata mind trammist teisiti. ei, vaata, kui muidu see pidi olema, see vist pidi olema 11 tuttavat, vittu ma ei mäleta, aga see oli hästi väike number. See oli kas 9, 11 või 13, vittu ma ei mäleta, mitu sammu sul on üks kõik, mis inimese maailmani. No, et sinu... Mõni ütleb isegi, et four kuus. Steps vist. Kas ei olnud mingisugune neli? Neid ei, neid numbrid on rohkem, aga minu arust reaalne peaks olema kuskil 9 juures. Mm. Väike. Aga hästi paljud asjad saab see, aga Eestis on see reaalselt 2 või 3, vaata, mitte rohkem. Ilmselt 2 on ju. Et ükskõik, mis Eesti inimest sa otsid, sul on üks tuttav, kes teda juba teab, et rohkem seda sammu vaja ei ole. Ja selles kontekstis... kallid tüdrukud, kui sa ei saa teha seda poole kohaga, et ma näitan veits putsi ja saan sellest raha, aga keegi ei näe putsi. See ei käi. See ei ole Schrödingeri puts. Tibu linnukene maailm ei tööta niimoodi. Kui sa võtad välja, kõik näevad. Sorry, see on nii past. Kuus on see vastus. Okei, kuus on realist. Kuigi, minu arust see oli kunagi see oli... Ma ei tea, aga vahetele, ma ei mäleta. Aga igal juhul, no, Eestis on see, maailmas on 7, Eestis 3. Aga näed, kui äkki on 6, äkki mina olen siis 7, et igal juhul midagi on ju. Jaa, ma olen nõus. Jaa, et see on jaa, mürs, see on nii koomiline, kus inimesed võtavad. Ei, no ega keegi, ega konkreetselt homme mu isa töökaaslane ei tee. Jaa, täpselt jaa, su isa olen nagu selles mõttes. Arvad, et kuskil ei olnud mingisugust selles väikest kuubikukes või kontorikes, kus olid need pildid üles panna. Ja see on mingi töömeili levitatakse. Ja, et jätkates seda nii-öelda metafoori filmiga, kust ma kõik oma moraalsed väärtused olen võtnud, ehk siis 8 Mile on ju. You can't be halfway crooked. Ja mina võtan oma kõik asjad Pokemonist. You gotta catch them all, vaata selles mõttes. Kõik feministid, kes on pahased, kuulake eilset päikesijänkude osa ja te kuulete, Sander on 100% feminist, ma olen lihtsalt realist. Ja kui te tahate veenduda, et me oleme feministid, siis külapood episood number 2 naistepäeva eri ja saate täpselt aru. Me oleme kõik olnud noored ja uljed. on see kohtu vabandus. Ja... ma ei ole kunagi olnud pühak. Ma olen lihtsalt väga uljas, poiss. Ma lihtsalt nägin võimalust ja ma võtsin seal. Mul on hea meel ka, et me täna räägime sellistel sotsiaalselt tähtsatel ja aktuaalsetel teemadel, mitte ainult loomakepist. Nagu... me jõuame sinna. Ei, me ei jõua sinna. Need on asjad, mida ei juhtu. Küsiti, kas mul popfiguriine on või? Mul on 2 tükki, mis on mulle kingitud. Ja mul on muidu popfiguriinide meelde. Kes mõtleb, mis asja on popfiguriin, siis... Kuule, aga enne kui ma lasen... Siuksed väiksed asjad ja mul lihtsalt meelde, sest ta ei saa nagu nii näost enam vähem aru, kes või mis ta on. Oh, kui lahe. Kas siukest enda oma saaks või? Saad, aga siis meil on kõigil... Mitte, et mul egoga probleeme oleks. Aga lihtsalt, see on kõigil suht nagu inimestel on sama nägu. Sa just ütlesid, et sul on ainult üks. Ja ma ütlesin 2. Ütlesin 2 sekki. Ei, ma ei mängi Pokemon Go'd. Ma ei ole 3. Karl, jah, ma mängin. Aga enne kui te... ma lasen sul järgmise põneva teemaga edasi minna. Me hakkame kohe jõudma 400 vaatamiseni, nii et tubli sõpradele saatmine, aga mitte päris see. Aga... kõik, kes te siin olete, mõni kindlasti veel ei ole kursis infoga. Arvo Aspergil tuli uus tund välja, mis on internetist Comedy Estonia veebipoest ainult 5 euroga saadaval. YouTube, mis on päris mitu tükki üleval, see viimatine. See politseiniku bit.
Ultra see oli kõva, reaalselt ma olen nagu näinud seda, aga ma vaatasin, ma vaatasin telek ja mul oli full see, et nagu sa tunned seda pinget õhus, kuidas sa krutid väga, väga professionaalne. Ma nagu annan sulle tagant järgi killimise eest. See on nagu, noh, iga kord, kui ma seda laivist nägin, siis see on alati see, see sama tunne, see on nagu, kui ma ütleks, see on nagu meisterklass näidata sellest, kuidas sa stand-upis saad luua pinget ja siis lihtsalt ühe lausega lõhkuda täiesti pinge ära ja inimesed nagu pöörata jälle enda poole. Aga see lain on hea, sest ma mõtsin selle peale, vaata, see on väga keeruline koht, kuhu minna sellepärast, et kuna sa ehitad nii palju, kuidas tulla ühe lausega välja ja sinu meie mehe sinine vilkur, sorry, ma andsin bitti ära, aga see ei rikku seda bitti ära, võibolla rikku vahet ära, õnneks ainult neljas inimese jaoks, sorry, aga ma tahan sellest rääkida, sest mõni on kindlasti näinud, see oli fucking geniaalne see, sellepärast, et nagu, vaata, kui sa hakkad mõtlema, selle, et mis asju sa saaksid seal teha, ja kuna sa ehitad nii vutsis ränga hetke ja see vend, noh, see kõik, mis seal toimub, siis see peab olema täpselt piisavalt loll, aga piisavalt referents ja piisavalt, noh, et kogu see viimased kolm minutit, selle, sa tegid selle ühe, noh, fucking kolme sõnaga, lihtsalt selle, et kummarduse, come on, see on komöödia show, ma teen lihtsalt, noh, see on, kes ei ole näinud vaatke pärast seda asja, on fucking kõva. Ja mulle meeldib see ka, et see oli tema nagu seti klauser, vaata. See on show closer põhimõtteliselt. Aa, see on show closer. See on show closer, pärast seda näid tähteile ja lavalt maha vaata. Türa, sul on suured munad, mees. Ei, päriselt, see on... Sellised pitid, mina teen neid kuskil 40 minuti peal, sellepärast, et ükskõik kui suure pasama sellega kokku keeran. Ma tulen siit veel välja vaata. Mina panen, kuigi nüüd viiendas, ma arvan, et Edgari Closer on ka selline, et see on, noh, ta ei ole kinda peale minek, aga igal juhul nagu see, tavai see teeb asja palju põnevamaks minu jaoks, et ta see on Closer, see on okei. Ja ma võin öelda, et iga õhtu see line nagu killis ikkagi, et see nagu... Ei, no ta peab. Selle ole mul väga hea meel, jah, sest noh, alati on vaata see risk, et no isegi kui sa teed lühemaid pitte, et midagi segab vahele või nii, kui sa ehitad mingi 3-4 minutit pinget ja vähe okkaline on. Just see, kuna see on nii pikk vaata ja sisuliselt iga kehatus, iga sõbralik huu vaata. Alguses said veel naerusid. Ja mul oli see, et ma kuulisin neid vendi, ma kuulen ära, need olid siuksed. Hilistus 30-ndates, varasin 40-ndates, kõikis tulid kolme esi. Nad olid paras ja kui mälus, mega sõbralikud panid sulle pärast käepihku, ütlesid, et sa tead täpselt neid vendi, kes... Vaata need, kes julgustavad tervet tuba naerima, sa kuuled selle ära selle suure mehed. ja ma sa kuuled selle neid minema, siis mõtled, et oi, see raiskas, kas nad situvad praegu selle piti ära vaata. Sest kui nad liiga kauaks jääksid naerima, siis seal on ikkagi su kirjelduses on naljakaid asju vaata. Aga ideaalselt su filmimise publik sai aru selle, et okei, noh, nad ei julgenud hingata ka enne seda payoffi, see on... See on väga, ma arvan, et see on, meil on veel igast ägedeid stand-upi tükke, aga ma arvan, et see on küll ja üks, et iga ühe enda hinnata jääb, mis on nagu naljakam on ju, sest noh, selles loos on sisuliselt üks punch vaata. Aga ma arvan, et see on üks nagu tehnilisemaid tükke stand-upi, et see on väga, see on see bit, mida ma hakkan saatma inimestele, kellel võibolla on see, et ah, mis see Eesti stand-up on, lihtsalt perse aukudest rääkima. Ma hakkan neile seda saatma, et jah, see on neid perse aukudest rääkima. Väga, väga lahe vendel, et saab. Et ja ma panin linki ka praegu chatis on olemas linke, kui te tahate Ardo seda tundi toetada. Võimõtteliselt, kui te ei taha Sandril raha anda, siis ja chatil annetada, aga tahate otse Ardole anda. Eks selles suhtes, et kõik, mis meil veebipoes on, et noh, mingi osa läheb alati tervele firmale ka. Ja, et noh, ma räägin, korporatiivne käsi käib ka korra läbi, on ju,
aga... et kõik toetavad kõik. Aga see on hea, siuke, kui tahate stand-upi toetada, yeah. Siis see on hea viis, te saate midagi vastu ka veel lisaks peale selle, et me nii sama lahetud oleme. Ja, ma vastan vahepeal Marguse küsimusele. Ma olen tänan kompliment. Olen näidanud häid kokaoskusi. Mul ei ole väga häid kokaoskusi. Ma küsin, see küsimus ka oli enne. Do you want to experience life in extraordinary ways? Then see what happens when you say yes to God. Aga ja esiteks see on just selle asja point, et mul ei ole mingid oskusi. Ja kui kõikide söögi saadete enamasti point on see, et nagu kokad tahavad näidata, kui lahedad venad, nad on nii hullult, nad oskavad, et on sagada tsak teha. Siis ma üritan hea näidata, et see on nii nagu... Sellepärast ma ei tea mingit mitus palju korraga, mitte midagi, mida me üli rahulikult, et iga üks saaks nüüd teha. Ja vastusüks küsimusele, millega on mingi asi, millega on siin raskusti. Väga mitte, aga me oleme paar aastat mänginud nagu pikalt suutsid 12 tunni priskatiga, et siis on suure reise, et on 12 tundi. Sa täpselt saagi, ja see on see, millega ta tuleb iga kord nagu üleline, aga jah, see on kauget liigi tehniline asi ja seda ei õpigi paari aastaga ära. Ja see on üks asi, mis on nagu plaanis, me tahaks minna ja sõbraga USA lõunosa riikides päris nagu smokehouses kunagi ringreisile ja seda asja hakata tegema. Aga see on üks asi, mis tuleb veel välja, aga mitte nii, et ma julgeks seda väga nagu, et ma tean, et ma olen tõsine nagu amatöör. Selleks on vist vaja ka vastavat varustust, kui ma ei eksi mõnes mõttes, et... Oleneb, sest selle väga ka tavalise selle, mingi 100 kulli selle lihtsalt metallist kuradi tünniga. Ta oled näinud ikka, tal on all väiksem lõkke see ja siis on vähe suurem see. Ühesõnaga, sellega saab ka juba väga okeid asja teha. Muidugi suurem smoker oleks parem, aga ei ole midagi hullu. Et kindlasti päris õige nagu pit smoke on nagu järgmine level ja see on see, mida tahaks nagu päriselt teha. Et ma tegelikult tahaks oma automaatiga võimest näidata. Seal on tegelikult sita auk, aga oota. Umbes sinna kohta ma tahaks ehitada ühe päris suitsuahju. Aga jah, see kõik... Tead, kuna siin kevadel kõik praegu töö sai otsa, siis ma ei ehita midagi. Jah. Ups, väikene. Siis küsiti ka seda, et mis sul lemmik reisid on olnud? Ander. Minu käest või? Portugal oli fucking imeline, see on hästi pikk lugu, aga Portugalis selline väike linn nagu Peniche on kõige haigem koht maailmas, kus ma olen käinud. Väike merealine kalurilinn, kus olid ainult pensionärid ja üleüldse kogu... Kõige kallim pudel veini maksis mingi 3 eurot, mis oli. Täpselt nii. Ja istusin Mereaini restauranis, valisin näo järgi vähi välja, jõime veini, jõime õlut, nautisime pika õhtu ja küsiti 27 eurot ja mul tuli naer peale. Töösõnaga ja Portugal on ilmselt see kõige... Ma olen igast, mul on kõik kohad, kus ma käin, mulle väga meeldib, et sest... Nüüdest üleüldse uus, nagu iga uus pilt on nagu lahe või uus perspektiiv või ka persaugu linn on nagu lahe, sest kui sa seal sõpradega toredid asju teed on ju või mis iganes, et selles mõttes mul ei ole küll reisi, kust ma ei tea, enne just kui see asja juhtus käisin suusatamas, proa murdis põlve ära, mina reitsisin täiega vasaku käe ära, tagasi teel meie auto plahvatas ja ma ütlen 100% sitaks lahe reis oli, sest nagu me vittu, ma käisin mägedes ja koomikuna kindlasti see ka, et kui sul midagi sellist juhtub, siis sul taga käib väike see on, siit saab pitti äkki, siit saab nagu, see võib materjal olla, sul on nagu see, koomikuna on sul lisa kindlasti, ma arvan, see mõte käib ka nendel odadel kindlasti. Absoluutselt kurvaks ei tee, sest jah, üks kõik, kui kuskil hea on mingisugune, see on see koomik kutsaigus, vaat, kui kuskil algab mingisugune fucked up olukord, siis sul ei ole see, et hei, ma peaks koju minema, sul on see, et ma peaks turvaliselt distantsilt väga tähelepanelikult kuulema. Yeah. Sest, see ongi see koomiku asja, et vaata nagu elu tähelepanelikult. Ja see üks põhjus, mis kindlasti on praegune aeg natukene raske osadele koomikutele, on ka see, et raske on uusi kogemusi saada, sest sa istud
kodus mõnes mõttes , eks ole , et noh , sa peadki nagu mõtlema veits teisiti , vaatama neid asju , mis sa kodus teed ja uudiseid jälgida . Nagu näiteks vaata , kui Klaus oli meil , siis ta rääkis , kuidas ta kirjutab iga päev mingi mitu tundi vist , aga mul ongi see , et ma ei ole nagu praegu eriti kirjutamisega tegelenud või nii , sest noh , mul lihtsalt tundub , et nagu mille kohta . Sa saad kirjutada natukene , mis sul on vaata vanad bitid jäänud , nagu vanadest aegadest , selles mõttes , et nagu sündmused , mis on sinuga ammusel ajal juhtunud , on ju . aga sellega ma saan ka aru , et teatud punktis , vaata , kui sa stand-up'iga alustad , siis sa kasutad esimesena oma parimat lood elust ära tihtipeale , sest need on sul kõige värskemalt või nagu sa oskad juba natukene selle kohta midagi teha . aga ma saan aru , kui sul on noorem koomik , siis sul on veits rohkem neid lugusid , et sa saadki veel nagu , sul on veel seda pagasit , sellest vana pagasit rohkem , et sa ei pea kogu aeg midagi uut otsima , aga mingis punktis on see , et no ma olen oma parimad lood ära rääkinud , et nüüd ma pean hakkama mõtlema , et see ükskord oli ka tegelikult huvitav , kui ma nagu näoga otse makarone sõin , et proovime seda siis midagi teha . ja täpselt , et isegi kui ma olen nagu full kodus ja kui päris maailm käib , siis ma oskan sellest kirjutada kodus olemise biti , et saad sa aru , kus ma ära magasin päeva maha või mis iganes , onju . aga niimoodi ja siin kuidagi ja nagu me poistega rääkisime ka , mul on CK Special olemas ja ma ei ole vaadanud seda , sest ma kuidagi nagu kurb on , päris ausalt , stand-up'i peale ma ei tea , mind kurvaks , sest see on mu fucking lemmik asju maailmas ja ma tegin seda igapäevaselt ja viimased aastad ilma ja lihtsalt mitte meie otsusest tulenevalt , järsku päevapealt oli see , et noh , ma veel ärkasin hommikul teadmisega , et ma sõidan õhtul , meil oli mingi Rapla kultuurimaja välja müüdud ja see oli see uus saal , kus me Ariga käisime , mis oli fucking lahe ja ma olin nagu no täiesti oma tuuri selles , et hakkame tegema ja siis järsku on see , et kuule , ei sina . aga ma pidin ka Tartusse sõitma show'le näiteks sama päev ka veel oli , et aga ma olin ka nagu , et no vist tuleb , aga siis ma sain teada , ma olin . aga see on kogu maailm , mis seisab , et midagi ei ole teha ja oleme kodus ja teeme mingeid teisi asju ja ma olen tahtnud terve elu teha mingeid söögitegemise asja ja mu vabandus on see , et mul ei ole aega , et nagu show'd mine tea , onju  aga ma vastan vahepeal veel chati küsimustele , ma vastan ühele küsimusele , mis oli mingi pool tundi tagasi , kui keegi küsis , et kas habemega on lennujaama turvakontrollis raske , siis ma ei tea , kuidas Karl omalt poolt ütleb , aga mina ütlen jaa . Täiesti putsis , kui palju . väikse habemega nagu , vaata nagu Ardol on selline , kui sul on selline noh , vari , siis ei ole küsimust , aga pika habemega täiesti putsis , sa veedadki oma aega nendes turvaruumides , see on jumala retarded , aga sa , tõsiselt viimasest mingist 10 lennureisist , ma arvan , 7 oleme mingi vähe tõsisema vestluse kuskil ära pidanud . nüüd on Lewisega , seal läksime Soome laeva peale . no mul on ka Soome laeva peal olnud . ja järsku lihtsalt keset koridori mingi klaasist sein tuleb eest ära , lappab mu paska lihtsalt . Ma mäletan , me tulime ükskord , me Edinburgh'i vist läksime ja siis , ei Londonisse läksime ja siis lennujaamas äkitselt meile kahele turvaväravad mõlema poolt kinni , mingi . me olime Karliga kahekesi läbi lennujaama , uus see passikontroll oli hea , Brexit , mis iganes . kõnnid , lähed mingid väravatest läbi , järsku meie ees ja taga läksid väravad kinni . reaalselt otsid , türa , kust see mürgigaas praegu tuleb , vaata . See ongi see , sa mõtled , et need automaatpassikontrollid loevad su silmavõrkest , aga tegelikult vaatab , kes sama sari oli mingi 30 minutit lihtsalt selles kuskil sõil salateid ja värki . ja Ari on mingi seeni teinud . ei , ja eriti paska ongi , Ari , kes tuli , küsis , sul dokument on , ta ütles , kuule , et mul dokument ei ole , mul õpilaspilet on . see vend on ammu Starbuckis lattega , seda küll . meil on dokument käes  see olen mina , ma olen ka pildil habemega , kõik on hästi . mul oli see probleem ainult , et ID-kaart oli verine , see oli väike miinus . mäletad ? see oli see , mis nad olid , mis see toimub siin praegu ? jah , Karl , kas sa näed , kuidas Margus passiivagressiivselt näitab , et sa oled siit saatejuhti , üritab mu käest sisulisi küsimusi küsida või ? sellepärast , et tema peas on see , et aga ma olen neid küsimusi kaloraaž on sama . kordades küsinud , ma olen selles kõik head küsimused ära küsinud juba . onju . ma pigem meenutan neid kordi , kus me peaaegu näpud sisse aetame . ärme , Karl , ärme läheme sinna lihtsalt , ära mina kergema vastupanu tee , et . aga koerad tulevad kohe .
Ja, vaat Ardo pani mikki kinni, sitä karjub kassi peale praegu. Ma tean Ardo läheb, tere sa värdjas, vaata kuhu sa kõnnid. Kass on nagu, mul on üks silm, mul ei ole sügavustaju, mul ei ole vahet sa Aga kas teemegi mängu ära siis? Ma arvan, et mängu aeg on kõigelt. Karl, ma olen päriselt püüdnud, ma hüppan, ma tantsin, mul on mingid pitid, mul on mingid lood. Ja siis, kui sa teed oma pitte, siis sa oled see, Karl, miks sa ei küsi mu, kas sa ei tassi? Kas sul on kiire, kas see on selle pärast või? Ei, ma tahtsin panna Margusele tema passiivagressiivsele käitumisele puid rohkem kui... Miks teie komendis toone TikToki pole küsitin? Meil on. Millest on ja mingid vennad, kellele on hea koha, vaatame, et see ringi, aga nagu, jah. Ja ma olen ka pannud TikToki ja ma olen paar klippi pannud. Aga jah. Mõni läheb rohkem, mõni vähem. Üldine asi on selle sotsiaalmeediaga see, et kogu see asi, esiteks nagu keegi ütles, sest see on cringe, mitte et seda sõna kasutada, aga lihtsalt jah, nagu mürst kogu see asjaga on see, et sisuliselt me niivõrd kuivõrd ikkagi See asi, mida me teeme, on live asi ja me tahame teha live asja ja need, kes ei tea normaal olukorras, noh, ma ei tea, veebruari kuus vittu, mina tegin mingi